Coucou YouTube. Aujourd'hui, je fais ma première vidéo sur Cabin Crew Simulator Roblox. L'avion d'aujourd'hui sera un Concorde de chez Air France. Je pense que je vais choisir Honolulu. Le numéro de ce vol sera AF784. Sur ce vol, on aura le plaisir d'avoir une célébrité à bord de cet avion. Qui dit célébrité, qui dit augmentation de salaire. Allez, on se met en tenue de travail puis on se rejoint à l'avion. Tada! Pas mal pour une première téléportation, non? Mesdames et messieurs, bienvenue à bord du Concorde. Ah oui, j'allais oublier. Combien de passagers nous aurons? 100 passagers, ça va. Ça reste loin pire que la 380. Première étape, ranger les galets. Deuxième étape, installer les passagers. Ladies and gentlemen, welcome aboard Flight F784 to Honolulu. Please take your assigned seat and place smaller items completely underneath the seat in front of you and larger items in the overhead bins. If you need assistance, a flight attendant will be happy to help. Un peu de musique, ça ferait pas de mal. Enfin, c'est la fin de l'embarquement. On ferme la porte. Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard. Ladies and gentlemen, welcome aboard Flight F784 to Honolulu. Please take your assigned seat and place smaller items completely underneath the seat in front of you and larger items in the overhead bins. If you need assistance, a flight attendant will be happy to help. Ladies and gentlemen, all cellular devices must have airplane mode turned on. Thank you. Flight attendants, arm doors and cross-check.
Ladies and gentlemen, we are preparing for departure. Please ensure your seatbelt is fastened, your seatback and tray table are upright, and all carry-on items are stowed. On va pas tarder à décoller. Mesdames et messieurs, nous vous prions de nous donner vos déchets s'il vous plaît. Enfin, 2 heures, heure clouée au sol, on peut enfin décoller. Flight attendants, please be seated for takeoff. This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight. On est enfin en croisière. On se revoit à la fin de la distribution des repas. Ladies and gentlemen, we will now begin our in-flight service. Our crew will be coming through the cabin with food and beverages. Voilà, on a juste à ramasser les déchets, puis on pourra atterrir. This is your captain from the flight deck. We have started our initial Elles descent sont and we'll be magnifiques ces landing toilettes, soon. j'aimerais Thanks tellement for les flying retrouver with dans us. cet We hope état to après see you chaque again vol. soon. Ladies and gentlemen, the cabin crew will be coming through the cabin shortly to collect any trash. Thank you. Flight attendants, please prepare the cabin for arrival. Ladies and gentlemen, we are preparing for landing. Please return to your seats, fasten your seatbelt, place your seat back and tray table upright, and stow any remaining items. Nous allons atterrir dans quelques secondes. Attachez vos ceintures.
Better landing. Mesdames et messieurs, bienvenue à Honolulu, il est 7h04 du soir. Débarquement. On behalf of the flight crew, thank you for flying with us today. We hope you enjoyed your flight and enjoy your stay if this is your final destination. Cabin crew, disarm doors and cross-check. If you are connecting to another flight, please check the terminal monitors for your gate and departure information. As you prepare to leave the aircraft, please check around your seat and in the seat back pocket for any personal belongings. Waouh, je m'attendais pas à voir cette somme. Au revoir Concorde. Merci d'avoir regardé ma vidéo. Si vous voulez d'autres concepts comme ça, n'hésitez pas à écrivez-les dans les commentaires. Bye bye.